A ver si le pega aquello. Ese no necesita fijarle freno. A ver, va. Mira, cómo tiene la dirección ya. Porque yo creo que no lo va a pisar freno. Yo creo. El primero lo va a hacer sin freno, creo yo. La gente de la joya. Es el mejor, hombre. Uy, la cabeza ahí yo.